Un jetzt muss ich widder aussikommen. Aus dem Schlamassel. Alter, da liegt er. Im Drogenrausch. Wobei, zeigt er das da rum? Zeigt er a bissel. Ja, müsst ich grad da gehen. Das is gut. Ich kriech da a bissel rum. Wo dagegen, oder wie? Oh Gott, der Depp. Wobei, geht schon. Ein Profi kann das. Die Anzeige is rot, aber kann funktionieren. Oida. Eine knappe Kiste. Da war sie doch. Freunde. Jetzt is er da drin. Toll. Trifft sich gut. Bumm, aus da. Alter, zwar paar Mal gescheitert, aber gut gelöst hammer's. Oh, Freunde, die Tür is offen, oder wie? Moment, oder? Soldat, drauf schauen, dass die Tür zu bleibt. So, gespeichert hab ich, ja. Da mach ich zu. Is ja da. Hätt ich fast umschauen können. Soldaten, gell? Rieren. Hat a bissel was. So, mein Meister, aber möchtest du da bleiben, gell? Wacheschirm. So kann da jeder Depp reinmarschieren, wie er mag. So, ich krall jetzt die Dokumente. Hätt ich gesagt. Wie geht denn dir? Bestens, oder? Er sagt einfach nix. Der Key, der zieht nix. Wahrscheinlich der falsche Key. Da nehm ich noch en zwoiten. So, jetzt zieh ich mich da durch. Bissel Kette geben. Soldat, wegen wem steh ich? Dokumente, da drinnen, oder wie? Du stört das nicht, oder? Aha, da is de Safe. Was krittelt sie da rum? Bumm, ich hab's. Zumindest den ersten Teil. So, dann fehlt mir grad der Teil Nummer 2. Grad die Frage, wie komm ich da mit? Gradaus. Die da, oder wie? Da is nämlich a Depp drin, der kann den Key haben. Sagt, meine Soldaten, was is da los? Jeder hängt da rum. Keiner tut was für sein Geld. Er qualmt da hinten schon, was da los is. Warte, wie schaut denn aus da? Weißt du auch von der wie? Nix wirklich, oder? Ab und zu grad. So, jetzt hab ich allerdings das Problem. Dass da welche drin sind. Wer is denn der große Meister? Ja, da drum. Wie geht denn da rein? Hey, da is er. That's the little boy. Was ist da? Das ist groß, oder? Es war wahrscheinlich mein russisches Aftershave. Das hat gerochen. Den Unterschied kennt er. Aber der war doch grün, oder? Also, er is das. Er darf mich nicht sehen. Scheiße, wie mach ich das? Der steht genau da drin. Also mit Taschendiebstahl is nix drin. Und ausknocken und davonziehen? Wahrscheinlich unmöglich. Wie schaut's denn aus mit der Vorlucker? Freunde, mag einer? Freiwillige vor? Oh. Wie der Depp kimmt. Also, eem kann ich ausselocke. Aber wenn ich do rumpfeif, dann kimmt der. Dieser Dödel. Des heißt, der Dödel müsst ja fast weg, oder? Hätt ich gsagt. Do is mei Meister. So, und musst du mol duschen gehn? Schon, oder? Ab und zu mol. Pass auf, mit Chloroform geht des schon. Wenn er kimmt, dann net. Aha, hier doch. Dieser Depp. Was tut der do? Rumstehn, typisch. Ami halt. Aber seht der des? Do drin, seht der einer? Net, oder? Hätt ich gsagt. Jetzt kimmt der. Der vorher net gehört. Dieser Depp. Herr Professor, was is nur do? Hat er noch gschrien oder wie? Do kimmt er. Ladies, ich hab en. Besser als erhofft. Pass auf. Den Kiecher. Und gleich mol verremme. Leg durch. Seht er do? Net, oder? Die Klamotten, ha? Was sagt er dazu? Mit Haum? Steht mir genauso gut. Net das. Einmal am Arsch kratzt und weiter geht's. Dann mal speichern, schon, oder? Hätt ich gsagt. Guck mol, do hab ich freie Bahn. Wobei, ich muss grad noch zurück. Den Key hab ich ja. Muss ja grad noch zum Tresor. Mona, wenn ich bitten darf, die Türen zulassen. Do drin stinkt's. Ja, und ziehen lassen. Pass auf, noch drum. Okay, Mann. Mir sin zwar e paar Mal gescheitert, aber geschafft hammer's. Gehört dazu, gell? Jawohl. Anstand selber zumache, gell? Sunde Wünsche, nimmer, gell? Außi do. Mona, bin fort. Pass mer do uff, gell? Machst mer keine Schande. Mission erfüllt. Wie schaut denn aus? Professionalität, 100 %. Respekt.